Kedamtang Faruk Kri Sirkebra Trok Sirkebra Poningkan Jamini Pai ECR ni ASDC, KSA, KNCA, NCHSF ahin pen aMoU kachetok ponalong thomke ba department longpon lo. Labang solong state government atum non nang chijok dun bor ivara dajok Karbilong Thomas Council long thangnat power kavidera songsi mandet lo. Halabang sopor hut kilong pon principal secretary pendanglok department along anpusitame boreng abangke pipon unu. La silabang so puthak XEM rensing bear hin pen matha parsik ponsi high court along lamhoi pipon lo. La pen alam hoi bangta high pon derlo. La sinon pen ke state government atuma hin pen ke nangche jogdun long lilu pusi PIL kepipon pen ke high pon bangpu XEM rensing bear hin pen pini khironi agriculture IBSI hemalong phirang ke mai ingni pon. Indonesia PIL akes PIL lapen la sokes pidet pen kedamtang ningkam isiga ebeng anggong penangan kacingki cingwai dulo haikul lo laso haikul lo cingwai da dapsiban ke non alam kerai abang atudik si nan lego tadi ke foksier ni laso alam rai ateng pen lo ke non ban ke Karbiang long along kedua departemen 1995 aningkan kachetok aMoU along nangkidun a departemen thongke laso thongke ba departemen bangka Assam government atum non ke puthok nangchi yogundelo nangchi kundelo pusi non bangke Assam government ukil tuma haikul long lamchak chipil lasi pini pen bangke Karbiang ka lahaya department bangke Constitution Amendment 1995 adikam 62 nong ucap ini si laso department ahenku abangke Karbiang Thomas Council si cepan beto lasi laso department muka bangke non directorate muka dak lipo agriculture department ta directorate lipo industry no directorate ko ko paso matasi asetiba department ta directorate ko lapen head of department ko bangka ndak ko lapen langsung department mora dulu itu asakuri bakuri pencenglo ke anton ta Karbiang Thomas Council si sakuri bakuri menekan kompleks settlement Lahiran lah, Karbiang Thomas Council sesi ini penting yang terlalu. Khironi pen mohanteron Karbinglong live.